Jamaya jaya oo'ulawii wasaküin sulu'upünaa alatakat shiaja'a joo tü pütchikat sulu'upünaa Pitazo tanülia Eira González. So'u semaanakat tü wawalayuu, yootüinjana waya namaa na wayuu kepiakana joo sulu'upünaa joo türa makat yala kaujariitpünaa, yala waletpünaa, yala potereriitapünaa, jamüinka antüsü wüin sulu'upünaa joo türa tuuwakat, shiaja'a türa tuweriikat, antüsü wüin, talatüshin wayuu joo sümaa süntüin sulu'upünaa joo tü makat yaa Wajiira. So'u semaanakat tü waapüinjatü joo sünüiki tü wayuukat Mariana García, eere sümüin talatüshin waya wachuntüin wane analu'ut nümüin taata Maleiwa müsü. Anashaasü wüinkat joo, talatüshin ma'i waya ma'i, müliichin ma'i tü paja'lüin naa'in waneeshin wapüliisü wamülin süpüla ka'i, talatüshin ma'i gobiernokai tü eekai joolu'u. Tepichiiwa taya eepünaasü wüinre cuando tenía poloo juyaale, eepünaa Carlos Andrés, nnojotsü chi alijunakai chi, nnojotsü wüin, después cha'aya ni'itaain wüinkat, anashii waya saja'laika, nnojotsü trapotu, mojusü türa karate, wattain saalii wamülin sünkipünaa tiaala, nnojotsü luz tama'ana, müliaa ma'i chi. Talatüka maa wüinkat waya, analeeka wüinkat su'u süpüshua'ale. Es un bendición nütüma Maleiwa. Anasü joo waapüin sünüiki tü wayuukat Matilde sulu'ujee joo türa makat yala walerajee, eere sümüin nia anüülü'ü joo tü wüinkat, antüsü talataa wamüin. Wüinkat talatshaanasü taya, talatüsü joo taya sümaa tü juyakat nütüma Maleiwakat, jamüin ni'itirüin shia, müsüja'a tü ju'utuuwakat wüinyasa, talatüsü taya süka jamüin süntiraain wanaawaleein shiairua. Y anüüka taya eekai tepiaka shia tü yaakat eekai tü toomakat, eere taikat pu'uin wüin, jameerüin takuaippa. Bueno, niaja'a Maleiwa tijaaka saa'u maa aka iyateerüle shia taiküin joo, anajeerüja'a sukuaippa süntüle joo tü alijunakat Hidrolagos münakat joolu'u shia, aluwataaka tü alijunakat, nnojotsü talanaain soo'opünaa tia yaa, ta'atapajeerüja'a tüü, porque tayaka taapüinja'a ma'i tü analu'utkat nünain Maleiwakat, jamüin nia e'itaain nalijunaain eekanain sünain a'yatawaakat, jamüin niaja'a Maleiwa palajana'aka napüle na a'yataaliikana, na alijunakanain, na wayuu eekanain sünain tü a'yatawaakat. Anataasü waapüin sünüiki tü wayuukat Ana Delia, shia wane wayuu yalapu'usü joo eijüin türa wüinkat sulu'ujee joo türa laakat. Sümaka yaa talatüshin waya jamüinka süntüin joo su'umüin woumain wüin jemetsü. Wayalajüin shia, kojutsü wayalaka o'u shia. Eesü sütüin wamüin so'u 25 o 22 por ahí. Wayalajüin su'u woumakat. Nnojotsü peein wüin wamaa, o'unüshii su'waweikat, wasaajüin, müliishii waya sümaa, weijapüshii süsir wane wamülin keelapünaa yala. Joo washe'in, müliishii waya, masaajasü shirupünaa pootshi. Serottü su'uujaa, anashii sütüma juyakat, anii joo shia sütüma wüinkat, tü tuuwakat antüin joo shia, miyo'ushaanüin mo'u yaa. Talatsat süka süntüin joo wüinkat su'u türelia. So'u semaanakat tü waapüinjatü joo sünüiki tü wayuukat Jessica sulu'upünaa joo alatakat. Te'rüin süntüin wüinkat, talatsü taya, porque paalainka sacrificio wamüin wayalajüinjatüin tü wüinkat, nnojolüin neetkat, mayataainre waya, müliichon waa'in süpüleerua, anapiraaka wamüin, na'aya wayuu müin wamüin, nnojotsü neerü, süjünajaain waya, müliisü waa'in. Y wawaliu shi'yataale süchonyu'u tü ichikat, shi'yataale jalapünaa yaa, nnojotsü alu'uta waa'in tü neetkat, y después masüinsali waya wüin, we'rüitpain shia, anasü waa'in sümaa. Sujutuule tü bendición chonkat, aya'lashii waya wüin wasüinkat, we'rüitpain türa wüinkat, anataashii waya, talatsü waya, anii tü juyakat wamüin, analeejeera wamüin, apünejeena. No, es como caída de un bendición de Dios. Müin mayaa, como te'rüin wüinkat, apünüin ne'e semana. Anasü joo waapüin sünüiki tü wayuukat Carmen Fernández, yaapünaa yaa sulu'upünaa joo tü ajünütkat pütchi. Sütülaajüin tü 7 añokat sünain nnojolüin shia, anii aka shia, anii joo antüin, anii joo tiipünaajeetkat nütüma chi bendición nütüma chi Maleiwakai, bendición joo türa nuluwataain wamüin. Aniija'a tü sábadolüinka antüsü wüinkat, süntako'o süchokua aya sünainjee aliikainka. Talatashaanashii waya, oojowatüshiija'a waya, shiijaashii waya washe'in. Gracias a Dios, tachuntüshaanüin nia Maleiwa sünain joo wane wamüin niyoraajüin waya türa. Naayülii wüinkat mo'ulu yaa, naayülii palatüin mo'ulu yaa, yaa naayülii eesü tü wüinkat. Müliichinyüsü wayuu so'u türa invasión jeketkat, je yaa saaja wüin ye'yaata müsü tü wayuukolüirua. So'u semaanakat tü wawalayuu, aserajaain waya sümaa nanüiki chi wayuukai Julio, eere nümüin yaa talataa tü müinjatü joo yaa sulu'upünaa joo tü woumainkat, müshi. Bueno, yaapünaa yaa, gracias a Dios, anasü, porque wakuaippa waa'inmajüin. Tü wane wayuu yaakuu sümüin yalairua yala, eeyo, waata müin la'ipa, saja'inraka yala wamüsü, nnojotsü waa'ulain shiairua yala. Porque jamüin cho'ujaain shia, nnojola'ashii eesüja wama'ana tia kanoulein waya sünain aka so'ujeena wane ka'i süntirüin tü wüinkat sulu'u, nnojola'ashii müirü ma'alein washii. Shiaka shia waa'inmajeeka shikaaja'a shia namüin na wayuu alatakana a'ato'upünaa shia sainküin mma, de que naa'inmajüin shia, alin shia napüla, porque cho'ujaasü müinma'a yaa, nnojotsü antatüin tü wüinkat süka jamüin shia, onoojunüsü, cho'ujaasü shi'ipa, nnojotsü aka süntatüin tü wüinkat namüin joo na wane wayuukanairua. Nanüiki Nalaiki joo na wayuu kepiakana sulu'upünaa joo tü mmakat yala Rahuitapünaa, yala Piruuwachonpünaa, müshii nia anü'üya wa'atapajüin joo tü wüinkat, jamüin aka wa'atapajüin joo nanüiki na miyo'ushinkana sulu'u tü woumainkat, jamüin aka saja'lajaain joo tü tuuwakat süikünüin joolu'u sulu'umüin joo tü mmakat yala Maiko'u müshin. Shataeera so'u semaanakat tüü wawalayuu, wane'ere joo wantüin viernes sulu'upünaa alatakat tü pütchikat sulu'upünaa Pitazo.